Tavares no Henrique iha Kapela Sementu. Liturjia badak. No saudasaun ruma husi Prezidente no Provinsiál ba Peregrinu. Ita-nia klamar munisípiu Dili nian loron ohin, ita Manufahi sei hola lia hodi entrega liu ba maluk sarani sira iha munisípiu Dili nian. Oi, desa. Ha'u-nia loron, ha'u-nia wa'in. Asa ke loron leet ida lai, wa'in leet ida lai. Tanba loron no wa'in Santo António Lisboa, nia atu vizita sarani sira tomak iha rai Timor Lorosa'e, ba rai ulun, ba rai ikus. Mai ne'e duni, nia ne'e Tetun Narani, iha ne'e rai Manufahi, Kabupaten Manufahi, postu Fatbarlihun. Na'i Amu Santo António, hakat liu mai, tama liu mai, atu ona rai keta Na'i Lia ho dini. Iha ne'e lisan boot ida lebesi, no nia tolu balu karketu motain. Apoin, ita hakat liu ba konventu Fransiskana sira-nian. Ikus mai, ita sei toba iha lulik boot, kreda boot, Santo António de Motael nian. Ami hakarak an, ita hakat liu mai, tama liu mai, ita-boot mak ami sarani Motael ninia padroeiru, povu Motael nia proimu, tama ona iha. Haik mai ami, mata ko malirin, pás ho dame. Tanba ita-boot lori tempu naruk to'o mai ami-nia kulua, ami-nia. Ita hakonu ona, mota rua be hasoru malu, mota be moos, mota be merak, ho sai mota ida, sai be mota ida. Maka ne'e de'it, atu entrega fali ba ha'u-nia katuas sira hodi simu ho poder. Ami la'o tebes, ema rohan ne'e, ne'ebé hatudu katak, lebesi, lisan boot iha prasa ne'e mak lebesi, ukun no balu ba karketu Motael. Ida-ne'e mak ami tatole ba Na'i Amu Kone Santo António. Oh, Amu Santo António. Padua, Aman Milagrozu. Liuhusi ami-nia bairru Kapela São João Batista Kasnafot, no mós ami-nia susar, ami-nia terus. Mai vizita ba fatin hotu-hotu, no ohin loron mai vizita ami sarani sidade de Dili. Santo António de Padua, Aman da Milagrozu. Antes Aman hakat ain husi fatin ida-ne'e, ita-nia harohan da'et, liuhusi ami-nia orasaun. Ne'ebé folin lae no ami-nia sakrifísiu ami hakarak oferese ba Aman. Viva! Viva Aman São João Batista Kapela Kasnafar! Viva! Aman Maromak, ami agradese ba Ita ho ami-nia mahi, ami-nia Aman Santo António de Lisboa ninia harohan. Sira ne'ebé la hetan servisu to'o ohin loron, ne'ebé mai iha kapitál Dili. Buka moris no buka servisu seidauk hetan. Aman Maromak, tau matan ba sira liuhusi Aman Santo António nia harohan ho ninia vizita ida-ne'e. Sira hotu. Ba ukun-na'in sira, ba lisan-na'in sira. No Timor laran tomak ne'ebé mai hela iha sira-nia mehi. Tulun mós foin-sa'e sira, atu sira hetan sira-nia par.